Welcome dito'y Ilocano Radio Drama Duha ka Libo ug 26. Ti Masakbayan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di akanayon ka nga aglaladot. Pasaray agdulok ka pa'y nubigbigat. Diyak karod maawatan ti bagik. Nagbunga nga tati pa nakailawan mi ka ni Rafi. Anya? Ada na pasamak kada kayo ka ni Rafi, kunam? Wen nga rod. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Kastoy kumutan. Nagbinulan ka din itabulan? Saan pa nga rod? Iso madanaganak. Rumbang nga ibagamday ta ka ni Rafi. Wen, ibagakan ko na daytoy. Umay siguro man nandito'y library apagbulbuludan dagiti estudyante iti libro. Di kanto lang nagananad. Anya ngay ita, ang mga nagdadagsun kan. Apay akanayon amala daw ni Rafi asumangpat manipod pagadalan. Saan ka di nga aging galaang iti alas 5 ti klase na? Nagdamagak, kat ko na tinagdamagak akanayon kanumat ijay library ti pagadalan. Ang mga no ipaspas nagnabat ti agadal. Rumbang laeng. Saan asinsinan ti alalaan na akurso? Kinadoktor ko naman. Adan to doktor nga anak ta. Babaan iti kinadoktor na, bumak nang tayumanan. At dagayem ko anangato ti saan na iti ospital. Sigurado nga agtrabaho adagos iti dakkel nga ospital. Mangipatakder tanto iti bukod na a klinika. Dayta, tinabayagan nga arapaap ko. Imbag ta nakaumay ka dito'y library. Nabayag basitan adi kay imay Naka-download nga minan dito yung laptop ko dagiti kayat ko ang makita iti libro. Isumat lagayam. Adda nga min rumbang amaamuam. Anya ka di dayta? Apay kasla mariribukan ka. Agdadagsanak, Rafi. Ha? Masapol nga agkalay satan. Anya? Dang nga kakit di Amom nga agad adalakpay? Mabalin mo mo't nga ituloy ti panagadal mo, uray nakapagkalay satan. Asikaswan ka, kabayatan ti panagadal mo. Apay ngayon palubos mo nga agsikog ka. Dayta ita ti ibagam, tanagbunga ti inaramid ta. Kunamot nga ay ayatanak. Ibagak pa'y kada mama. Numanugot na nga kalay sata. Apay adamagampay. Masapol nga itakder mo ti agbalin nga anak ta. Sana basta agdesisyonak, tagad adalakpay. Kayat mo asawan. No saan da nga umanugot? Bye-bye anakon, kasta ka di. Anya ka di ti resulta ti panagsarita yo ka ni Rafi. Inutil di dya lalaki. Damagan na kanupay kadagiti dadakkel na. Kayat nasawan. No saan nga umanugot dagiti dadakkel na? Bye-bye anak ka? Dahito ti maawatak kan ko na. Agad adal pa nga min tao. Apay nga min adi kayo nakapagtapal. Amo nga agad adal ni Rafi. Bulsa ka kanagayat. Ita, nailaw anak kon. Kasano itan? Haganak ka ka di abalasang? Amangan no saan akayat dagiti dadakkel na ngagkalay sa kayo. Day tangarod ti pagdanagak. Anya nga to ti makunan dagiti dadakkel ko. Naungat ka di dagiti dadakkel mo? Saan matkit di? Nam sigurado amasayer ti riknada. Numaamuan da ngagdadagsana. Kat aganak at to abalasang. Agdadagsan ti kayan ayat ko, papa, mama. Librarian iti pagadalan mi. Librarian? Ha? Naglawan ka iti may salaang a librarian? Saan na mabalin? Amo pa yun nga, no si kati ama? Sigurado asaan asikati ama ti sikog na. Lepato mo na di a babae. Ado pa'y tinasaysaya at ngam day jay a librarian. Mama, Ha? Librarian lang?
Sigurado anak ayan ayat kan ka tada plano na abumaknang. Isuan na say-saya at nulipatamon. Saan kang agpakita kan kuana? Papa, Mama, kasanon ti anak ko kan kwa na? Saan lakit di asikati ama? Kasta dagiti ambisyosa at tao. Mga ramat da iti padada at tao. Tapno romang ay ti biyagda. Apay, nakaawag ka. Di ka matumumayan dito ayan ko. Anya ka dito imbaga dagiti dadakkel mo. Ang mga nupudno ti kunada, asaan asyak ti ama day time imitam. Anya? Kasta ti pagkita am kanyak. Ulbod? Anya nga iti amok, di ka matbambantayan ah. Hayop ka. Diyak laing pagaro ka kasta ka ak klase ti lalaki. Dapdap pa ak ti babawik no kapay anam mo ka. Agpudno ka man kanyak. Talaga ka di asyak ti ama day tasikog mo? Hayop ka. Awan serbim. Asidad ka la kumakanyak tatong-patungtaan kalangan. Awan an kay tibain. Saan ko nga ikamat tibagikan ka? Kan saan ko nga ikamat ti anak ko? Ikarigatak na isakad nga uray awan ka itibiyag mi. Adakan ka dayta. Desisyon mo dayta. Jay samat ampang a librarian ti kinasaritan. Wani nga rod, ikarigatan na kanu nga isakat ti panagbiagda iti agbalintong anak mi. Oh, rambang laeng. Apay nga min ang nagpasikog. Amangan met, no sana talaga asika, ti ama. Yung panagrik na. Kaslat pudno ti bagbagana nga anak ko ti sikog na. Ay, saan ka pa'y asigurado? Amangan no kayat nakalang apikutan. Iso nga imbaga na asika ti ama. Diya ka mo. Ngam kanayo nak amapan idi library. Kat awan mo ti amo kasabali a lalaki iti biyag na. Ipakita na kadikan ka no adda sa bali iti biyag na. Siyempre, ilimad na. Mati kawak. Diya ka mo ti sawak. Rafi, lipat mo day siya babae. Mamirmiraot laeng. Awan maganab mo kan kuana. Da kayo maggayam ti masabat ko, tita. Amamudak ka di? Asino ka kadibasang? Saan ka nga mo? Siyak ni Joanne, tita. Kadalak ni Rafi. Agpada kami, akin na doktor ti alalaan na. Asino, tagiti dadakal mo? Awan da dito ay, tita. Adada ijay Amerika. Kaya't mo asawan, agmay-may saka dito'y Pilipinas. Saan? Kadwak da lolak? Nasingad kayo kadikin ni Rafi? Wan, tita. Imbalakad ko kan kuana nga adaywan na jay mamirmiraot, akaayan-ayat na. Pudnot ako nam, iha. Sana may bagay ang makipulapol kada tayo tikas jay a klase ti babae. Basura! Kasta nga rin timbagbagak ka ni Rafi, tita. Angam, kunana ang mamating anak na kano ti ubing. No kayat niyo, tita. Isurok ti ayan ti babae. Ingkay pagsasawan, tapno pumanaw dito syudad. Sayang ti kinapintas mo. Tabasura mat ti kayarikam. Ha? Sino kayo kadi? Apay nga inyarig dak iti basura? Gaputa kayat mo ti lumungaw, iso aginargarim ti anak ko, saan ka de? Awan ti tao aginargari, madam. Apay nga rod, apay kalay sakay ti anak ko, aber? Ha? Ambisyosa ka? Kayat mo pa'y adadaulan ti panagadal na? Da kayo kaditiin na ti awanan serbikan awan bain na alalaki. Ha? Di mo awagan iti awan serbi ti anak ko. Gaputa dandanin agbalin a doktor. Ibagamkit din nga awan serbi na. Sikat awan serbi na, awan babain mo.
Inawagak iti awanan bain kan awan serbina. Tadi na amo atakdaran ti kari kan inaramid na. Apay nga men, nga ented mo ti kakaiso na kan kuana. Agsipod tadyak ni namnama. Akas jay gayam a klase at tao ti anak yo, nana. Iso siguro abastos? Taadda ti mawidan na. Saan lagayam amamirmiraut day ja babae? Bastos pa'y gayam, tita. Nagbastos a talaga. Awan la ko madita library ta ipungot-pungot ko. Di na kay lakit di in respeton, tita. Kasta ti awanan adal a tao. Anya nga ta tinaknakan ti anak ko. Ta tinutupan na day ta babae. Ginargari na lakit di, tita. Amoy umatan, ti lalaki, kasla kawitan. Noo masidag ti Eric, tuktukan na adagos, tita. Una, awan amo ti kawitan, adi mang tok-tok iti maiwaris nga iring. Imbagayo ko maitay, apumanaw dito'y syudad, tita. Tama nga, no, agtaray da. Umayak tumanan ditoy. Kay bagak apumanawon ditoy. Rumbang laang, tita. Ay, masapol nga gawaan nyo, ti magpapanaw kan kuana. Una, tama nga no sabidungan na ti panunot ti anak ko. Kat pumanaw dang agpaiso. Pulos, asaan ama ikariday jay a babae iti pamilya mi. Ikan nyo iti kwarta, jay head, dito'y library. Tapno papanawon da adagos, tita. Wansa nga agpaiso. Tapno sigurado, apapanawon da. Madlawan ti tiyan mo. Anya ka di ti planom. Kapilitan nga agawid aki di lugar mi. Ipasngay ko ti anak ko, nga uray awan amana. Kaasi kayumat nga aginagayam. Binaybayan na kayo lakit din tinangitalkam iti dayaw mo. Saan ko nga ilunlunod? Tadakas ti mangilunod iti pada at tao. Gamdumtang tumat ti karmana, tapno agnakam. Anya ka diti saan na kinayatgan ka? No kinapintas, adupay ti atiwam ababaknang. No apay mo't anagam-ammo kami pay laon iti dayjay alalaki. Anya nga rod ngay, adda ditan, saan mo na may babawi. Sapay lang kumaa, tanasalun at kayo nga agina, inton madanon ti panaganak mo. Nabayag mo't basit a dinagawid ni Vanessa. Agpaiso nga tati kunada. Ano kanayon ti timak dagiti salsaltak. Kat adda sumangbay. Idi pa'y lakal man akanayon nga agunoni day ta salsaltak. Amo pa yan ngay nupod no dayta. Ngam no maminsan, no anya ti ko na dagiti lalakay, kasla mairanran hamay. Sa bagay, adda dagiti mairana. Addamot ati saan? Pagsasaulan no maminsan dagita, natultulad tayo laeng. Mailiwak mo ta diti anak ta. Sumangpot kumamutan. Sumangpet tulat ta, bakit? No isuti pampanunutam, ad-ada mariknam ti iliw mo. Isu nga iliw-liwag mo laeng dayta. Anya pa'y ngay, no di kasta. Napanak ijay library, ngayan ti babae akaayan ayat ti anak ta. Amom ka di, ti babae. Insuro ti may sa akaadalan ni Rafi. Kina Doktor Kanumat ti alalaan na. Di pa'y laday ta babae ti inaram ni Rafi. Hangam, anya ka di ti lang ti babae. Taapay anailawan ti anak ta. Napintas? Ngam. No mamirmiraot matlaang, sanon. An-anwam nga iti marigrigat. Rugit laeng ang mailawok iti pamilya tayo. Saan apulos ara aman tigimong. So ngayon baga kijay babae apumanaw dito syudad. Lagod-lagod lang dito'y. Masurunak.
Pimanahungatan dito'y syudad? Naturad no di pa'y la pumanaw. Madlawan ti tiyan ti ampang ababay. Talaga ka di nga agawid kan? Wan gayam, urayat ti panaganak ko iji balay. Kaasi kayo nga ginagayam. Natumpungam ti lalaki, adi na matakderan ti Karina. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyan na dahi di lalaki. Itulod kay di terminal ti bus. Adupay mat nga rod ti ginatgatang mo nga isang pet mo. Sige man nga rod gayam. Agsubsubali taktukan ka. Unay ka tagsubsubalitan. Gayam ka, iso adi ka baybayan. Uno saan? Sumuro takmat iti lugaryo. Awagak ti libraryan tagpakada ah. Ay, impagmantasib mangput ka, anak ko. Ay, nga maapay. Pakawanan dak, nanang, tatang. Anda ma di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Sino tinakasikogkan ka? Babae mo't dayta kaduam. Binaybay anak tinakasikog kanya, tatang. Nanang. Agmano akman, tatang. Nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Pakawanan dak ko ma. Anda ma di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Itay pa'y anadlaw ko. Sino ti ama ti sikog mo? Babae mo't dayta kaduam. Binaybay anak tinakasikog kanya, tatang. Nanang. Anyan tigas-gasat mo, anak ko. Apay nga min, anak, relasyon ka, iti pagduaduan a tao. Diyak yung pagarupakas niya yung klase ni Diya tao, nanang. Tingamin dadto maalalakay. Nasamit ti sarita da. Isuasaan kayo apalilaw. Nasayaat da, no di da pa'y naalat ti kayat da. Agam no naaladan, pagtalikodan da kan. Ngam amin ama di nga aramid. Addan to katukad na, tatang. Ay, saan ka nga agilunod, anak? Saan tayo ako kwa ti panagibales? Ay, bayam at ipasamak ti mangdusa. Iti asino man asaan anasaya at ti aramid na. Napanak iti library a pagpapaayan ti dang na ngam awan kanumatan ni Chay. Imikat kat nagawidan. Agsublipay nga tayo, inton makaanak, mama. Apay ko ma numakanak. Adda ka di manan planom amang bulatsing kan kwa na. Aday wam day Chay, tabastos ang makisasaw. Nasakit siguro tinsawang yukan ko na. Iso abinastos na kayo, mama. Di mo man isakit day Chay nga ampang. Masoronak itimbagana nga dakano timmawidham. Da kayo kaditi dakdaka mahatin natin mawidak, mama. Dinak man katawan, tamasoronak lang. Di imbagayo kumalike mother-like son, ah. Apaman anay bagada, kat pinanawan na kon, ipuhungot ko kuman ka. Imbag ta nasingpat dagiti dadakkel mo. Di da ka kinagura, gapoy tinapasamak ka. Manipod pa'y ubingak, jak idainik kan iti pagsakitan tinakam. Nagsingsingpat kan nagtulnugak kadakwada. Isugayam anasingpat ka, tanasingpat matagiti dadakkel mo. Malading itanaklaan, tanailaw anak iti tao nga awanan konsensya. Napatpatag ti kinabak nang da, ngamti ka sa saad mo. May salang asa uti dadakkel na, pinati namat idadagos. Saan nanto nga tatarigagayan ang makita ti anak mi? Diyaka mo ah. Apay nga nga damat kasta a klaseng ti tao. Wan nga rod. No apay kit di anamati ak iti Karina. Ulbod mo't gayam. Kasano ka pa'y ita, anak ko? Di ka pa'y mo't makatrabaho. Mairaman ti anak mo akaasay. No awan ti agga po iti ama na asuporta. Inton makapas ngayak, awirin yun to tamapanak iti abroad, nanang. Isaganak ti masakbayan na.
Ala, adakan ka. Kastamot asaan abigbigan nga minti amana. Daksagasa ti anak ko, nanang. Awan mapuutan na nga ama. Ay, saan asiksika ti kasta? Adu daan na ipas ngay nga awan amada. Ikagumaakto nga ikan itinasaya at amasakbayan, nanang. Tulungan da ka, anak. Uray awan ti amana. Saan tayo abaybayan ti ipas ngay mo? Agyaman na kada kayo, nanang. Asino pa'y ngay ti agtitinulong no saan ada tayo? Lading itak tinapasama kanyak. Pati da kayo, mairamraman. Katanya nga ron ngay. Kasta ti pamilya, anak. Saan nga imamag ti asino man nga agkamali, no di ka tulungan. Rafi, kailalaam ka di pa'y jay mamirmiraot at sinikugam? Apay ang nadamag mo, dayta? Saan amay karikan ka day jay? May salaang a librarian. Idinto ta may sakanton a doktor. Kapilitan na lipatek. Walay na pintas. Tasaan mat amay bagay kanyak. Kasta Ado dita, ti mabalin mo nga isukat kan ko, ana. Di mo lang amin makita kat. Naayayok iti kinapintas na dya babae. Nagpintas tumot ngamin. Oray na pintas tamamirmiraot mat. Ay, apay, tinak ka di makita. Anya timbagam? Jak nawatan. Ako mabanta ni dya pagadalan ko nak. Nasaysayat pa'y. Ijay mo ta talaga titurong ta, saan ka di? Joan, adda ka din kaayan ayat mo? No arman na, katsong batan ka, maadaan akton iti boyfriend. Nasao kanyak ti kadalam nga agnagan iti Joan. Nga da kano'y jay abroad dagiti dadakkel na. Wen mama, apay ka di? Di pa'y lakat iso ti inaram mo, ngamday jay amamirmiraot. Anya kumati maganab mo iti day jay ababae. Nagpintas mat ngamin, mama. Oray na pintas, tanababalaang tinagadalan na. Dento tasi ka, Dr. Canton. Di mo ka di ibain day jay ababae. No iti pintas, isupay lang tinakita kakapintasan, mama. Ngam no damaganda no anya tinalpas na. Anya tibagam. Nababalaang tinagadalan na. Saan ang may panakal? Mama. Katawan da kalaang dagiti tao anang ato itigkimong. Mawatan na ka di, ha, Rafi? Rafi, mabalin ka di nga inton malam, kat umay ka ijabalahin ni? Adda ka di okasyon na maangay? Nangato nga min ti gradok iti exam tayo. Iso nga, ag-celebrate ta. Wow, Nangatong agpaiso tinaalam iti test tayo. Iso nga umay ka, ta uminom kan, agpa-take out ak iti makan. Saan ko ang mabali na paayan ti Gracia? Narigaten. O sige nga, Rod. Namnamag ti umay mo ijabalay. Adda ka di pa awisam nga umay? Sika lang ti special asa nga ilig. Dandanin ti bakasyon tayo. Iso nga ag-relax tamat sagpaminsan. Okay, tay ko na kon. Madi apaayan ti Gracia. Makalawas ako dito'y lugar yun. Agsubli ako ni Jay Syudad. Agyaman nakitiyo umay mo dito'y balay. Umay kanto manan pumasyar dito'y. Saan ka di pumasyar, Jay Syudad? Saan siguro? Tadakkel to ti tiyan ko. Dito'y aklaangan, ingana ajak makaanak. Inton dandani ka aganak, umay kalaangan ija kaserak. Kadwaan ka amapan ija ospital no aganak ka. Ay na, imbaglakit din tadaka kanayon no kasapulak ti tulong. Saan ka diya kasta ti agayam? Agtinulong? Sikan ti kasayaatan agayam, Jenny. Uray si kamat. Sikan ti kasayaatan agayam ko.
rabiin. Ngam, ayan ni Rafi. Napan ka no ije balay je kaadalan ng agnagan iti Joan. Apay anapan ijay? Addan sa kano selebraran da. Mayat matkit di, numaya sidag iti day je akaadalan na. May mayat day jayan ngam ti mamirmiraot asin ikugan na. Wan matkit di Nakunam, nga dayjay Amerika dagiti dadakkel na. Addan tumat posibilidad na amapan ni Rafi ijay Amerika. Sigurado dayta. Uray da tayo Nalaka maipag na ti papeles no adda ti umunay jay. Una, numakapanjay kaadalan na. Mabalin aso marunong ni Rafi no maasawa na. Kat nalakan tumatan amakapantay jay. Agbalintan tumatan a green card holder no kaskasado. Nabartag ka ka din, Rafi? Sigan samet tinabartag. No siya, kabalak pa iti uminom. Mayat pa lang ti ayos ti harak iti karabukub ko. Oray siya. Kabalak pa'y mat. Inton saan ko nakabalan? Itulod nakton iti salad ko, ha? Tab na may mayat. Ituloy talangin ti aginom iti salad mo. Amangan no saan tanto na makapag na. Ama panidje no nabartaktan. Nasaysaya at pa'y. Adamot lamiseta kan tugaw iti salad ko. Intagaro din. Itugot tantin inuman tayo dyan. Sagay sata iti bote nga ala. Uray sagdudwa tapay. No kabalampay ti uminom. Ano ko nagsitulo ka? Akin silid dito ayan ko. Ha? Apay ngay. Kaabay ko ni Joan iti kama. Lamo-lamo kami. Joan. Joan. Bumangon ka. Joan. Apay ka di. Makaturog-turog ang pailaang. Joan. Kita ang tilangata. Abay, di ka kadi makapungtot. Anya kumangay ti pagpungtutak. Nagayatan tamat tinapasamak. Sige, maturog ka kitin. Awan anyaman na kinukuha na tinapasamak kada kami. Inturog na malin. Plano na kadida ito yung napasamak kada kami. Siyak lang tinawis na. Talaga aplinano na daytoy. Arakupan ka. Tapno saan ka pumanaw, Rafi? Agidda ka pa'y, ha? Bigatan, ngamawan pa'y ni Rafi. Kaawatan, anaturog ijay balay da Joan. Awagam taamwam no ijay anaturog. Sige, tawagak man ngagpaiso. Idi payla ko marabi kat inawagamon. Inawagak ngam di na matsong batan. Amangan numadamati happy-happy. Iso di na masango asong batan ti awak ko. Itangaro din ati panangawag mo. Amangan no adda na panan na sa bali. Agtal na ka nga rod, tawagak. Hello, tita? Siya kung tinang sungbat iti awag yu. Tanakaturog niya, Rafi. Di ta ka di tinagturugan na, iha? Wan, tita. Dito'y kwarto ka naturog. Nabartak kami ngagpadpada. Kaya't mo asawan. Nagkaida kayo. Wan, tita. Agpada kami asaan mi nga mo tinapasamag. Kastanya nga rod karamiden tayo ita, iha. Kwa, tita. Saan pa'y nga agawid? Kasano ti panagadalyo?
Di agadal kami lata. Ang inton bakasyon, agkalaysa kamin. Di met kabulanam ita, anak. Wan tatang, aldaw laang ang tururayak. May mayat numapan kan iti asidag ti ospital. Tapno asidag ti papanan numadanon ti panagpasngay mo. Mapanak nga rod ijay dagos ni Jenny, nanang, tatang. Wen tanarigat ti agbiyahe iti adayaw, no agpasikal kan. Irubot ko nga rodon dagiti gargarot ko amapan. Itulod na kan ni nanang mo. Ay, uray di talaangan pagurayan tilugan, tatang. Kaasimot ni nanang, no may pailang iji syudad, sa agawid manen. Ang mamangan no aganak ka di tadalan. Saan pa'y tatang? Tiimbag at ti doktor kat duapay alawas. Agrubwat ka nga rudain tapno siguradaw. Narigatayin. Oh, ada ka mo din, Vanessa. Aganak ka din? Kabulana kon. Ngam saan pa'y matket di nga agsaksakit. Imbag jay sakbayom nga agpayso. Adayumat nga min ti ospital iji lugaryo. Awagak to ni nanang numapantay di ospital. Tapno adan to kadwak ijay. Ay, wan gayam. Nakitak mo't nga kibkibin da Rafi. Kanji kanayon na kadwa a babae. Kadalan na siguro day jay. Bayam no iso ti kayat na. Iso siguro ti kayat dagiti dadakkel na Adayo anapimpintas ka nga miti day jay a babae. Ado siguro ti linaon ti bulsana. Iso nga uray saan anapintas. Anay ko. Apa yan? Agrupangat ka matan. Mapanta ka din ni ospital? Agsakit mo't nga agpayson ti tiyan ko, Jenny. Sabalit ti sakit na. Aguray nga rod tamang para ang iti taksi. Ne, apa yan ang nagrupangat ka? Mapanta ka din ni ospital? Agsakit mo't nga agpayson ti tiyan ko. Sabalit ti sakit na. Aguray nga rod tamang para ang iti taksi. Apag gusto ti umay ko dito syudad. Imbag lakit din tada ka nagkamangak, Jenny. O sige, aguray ka nga rod tamapanak magpara iti taksi. Imbag lakit din ta saan ka narigatan anaganak. Lalaki ti anak mo. Kinasya na ti apo. Tamo na nga awan kabadang ko nga ama ti ubing. Patuluyam ka di ti panggap mo, ama pa ni Jabron? Apay, saan ka kadimot amapan? Saan ka di aplano ta adu at imapan? Iso nga rod anam damagek no mapan ka, tagid dan ta nga agaplay. Apaman ama kapigsaak, irugitan ton ti agaplay. Sapay la ko ma, tamay gasatan ta ti agaplay. Kat sapay ko ma, tanasaya at to ti matumpungan ta nga amo ta ijay. Kaslanto ka tay amok, anaungat ka no tinatumpungan na nga amo. Day ta itatirigat na, no makatumpong ta iti saan anasaya at nga amo. Ngam agsakripisyo ak, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Patuluyin nyo lata ka di ti plano yaw iti gayem mo amapan iti abroad. Kapilitan tatang, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. No anya ti amo mapagsayatan yaw. Suportaran da ka anak. Agyaman ak unay kada kayo, tatang. Kasano nga tatibiyag ko, no awan kayo akanayon amang tartarabay kanyak. Ay, asino kumapay ti agtitinulong no sana da tayo matlaang. Day tati pagyamyamanak iti apo, tatang. Uray marigrigat tayo. Mayatlat tati panagtitinulong tayo. Agsipod tayo so ti rumbang. Kahit kumusta nga iti panangipagnayo iti papeles yaw. Adan employer mi, tatang. Dandani kamin mapan ka ni Jenny. Ikararag tayo nga raw ti panagbaligi yaw.
Kalpasan, timparamid tayo a clinic kan medical center mo. Mabalinan nga ilo ka, tapno ado ti umay a pasyente. Awan, mama. Kuna kini Joan, adito'y kuman nga trabaho. Ngam kay kayat namat ija Amerika. Kasanukat aday jay dagiti dadakal na. Kunak no sana mapanijay. Tapno maadaan kami matan iti anak. Ngam di na pa'y kano kaya ti agsikog. Kanon to pa'y nga agsikog. Into ka din o saanan amabalin. Day tangarod mati ibagbagak. Ngam ipilit na ti kayat na. Iso na panan ni ija Amerika. Di mun samot maiturayan ti asawam, iho. Saan kano ang nagbalin a doktor? Tapno agsikog lang. Aniya. Awan ka di pa'y ti apo ko ta. Awan pa'y mod. Ingka man sabten, taamang no simrum anan ti panagulaw kan kapsut na. Ay, mala, tayo naksabtayin. Nuapay mo't ngamin nga animik ti apo ko ta. Kaasimay. Ay, kaasi mo, tasumrulat ta ti kapsut na. Atun ti gastos ti inana. Kaskas di mo't lata, adi agbaliw ti kasasaad na. Kaasi damot nga agina. Ay, kanayon nga agdandanag ni Vanessa. Mapansamat amin asa apol nan iti panagpadoktor ti anak na. Anyamit ti gasgasat da nga agina. Bareng kumamot no umimbag ti ubeng, tapno makalungaw damot kuma. Nagsingpet nga obeng, nga man nagsaksakit piman. Masapul ang mabilin amin dagiti staff iti klinik mo. Asingiran da iti nangina dagiti amin na pasyente. Nabilin ko idan, mama. Ipasigurado makabailan dati agbayad, no dito'y ti umay da pagpatsekapan. Kanadamatan na pharmacy tayo. Dito idan nagatangan dagiti agas da. Rumbang lang. Ngamin, dito'y da ngagpacheck up. Di kagdanag, mama. Jack Bye-Bye Anti-Clinic tayo. Hello anak, imbag tayo mawag ka manan. Kumusta ti anak ko, nanang? Pinasardeng ko nga giskwela, tapno saan amabannog. Leukemia ka no, ti sakit na ko na ti doktor. Kaasi mo ti anak ko, nanang. Huwag nga rod, masapol ka no amake mo. Sige, nanang, ipakimo yo. Ay, sige nga rod, kasta ti aramidan may, anak ka. Apay anagubing ti anak mo, ngam nadaan iti kasjay asakit. Leukemia? Huwan nga rod. Kasano nga tanaw anak dito eh. Saan kun amay paagas, kun maipakimo. Nangina nga mindagi jay. Masigsigod ti sweldom. Awan pa'y mabatbatikan ka. Agbyag lakit iti anak ko. Sana bali nga awan urnong ko. No tumulong ko mama ti amana. Awan serbi ti amana. Nasa umon. Talaga nga awan serbi na. Doktor siguro itan. Ngam di na pa'y maagasan ti anak na. Ayan nga tamot tanday dyan nga ama ti anak mo. Awan damag ko kankwana. Kan sa anak nga interesado. Adda ka no kabarbaro a medical center. As asidag pa ngam iti emergency hospital iti tenga ti syudad. Padasan ta kadi nga ipanti apo ko ta dita. Barang nalalaing ti doktor dita. Kat maagasan na ti apo ko ta. Kunadamot nga mayat kano jay. Isu na lang tanangin na kano ti mabayadan. Padasan ta. Barang no iso ti makapaimbag iti apo ko ta. Ala, rubuatam nga rodan ti apo ko ta ipanta ijay. Adda ka din nasarakan da kabarbaro a doktor ti anak mo. Mapanda ka no iti agdinamag a kabarbaro a medical center. Mayat ka no ti serbisyo dagiti staff ijay. Jay ka di kunkunada ang nangina a medical center? Wan ka no. Barot maagasan dati anak ko. Ay, unay matlang a roden. No leukemia. Narigat samat nga agasan. Nangro na no nakapsot ti pasyente. Kaasi mo ti anak ko. Nabayag basitan nga agrigrigat.
ikararag talaangan iti apo, takasyan na ti anak mo. Kanayon da itang ikarkararag ko gayam. Kat sapay ko maiti Diyos. Tama imbagang ti anak ko. Idawdawat na, gayam. Marisa, pampanunutak ti babae asinikugan idi ni Rafi. Apay day chay ngagraraman. Sa dino nga taitan ti ayan na. Iti anyaga po, amalagip mo. Malagip ko laang mata. Si kantumat ngamin. No apay adi mo kayat day jay a babae. Kat napintas met. Ne, siya ka di lang. Wan met. Si kalaang ti saan ang mga yat iti day jay a babae. Mas kay kayat mo ni Joan. Ngaman niya nga ita. Adan ijay abroad. Kat atapag. Nga adan sa bali a lalaki iti biyag na. Anya, ha? Imposible. Isukat nakit din ni Rafi, kat nataar ti anak ta. No pudno nga ayatan ni Joan ni Rafi. Itulok na kuma ang maadaan da iti anak. Angam kita imma dayon. Kat awan samatan ti panggap na nga agsubli. Oh, wan nga rod. Anyamot tanda di amanukang ta. Kat pampanunutak. Nga anya nga tano sarakan tayo tayo nasikugan ni Rafi. Kaya't ko ang makita ti apok. Ipaay tayo ti tulong kadakwada. Paadalan tayo ti aputa. Tagbalin to kumamat a doktor. Tapno adan tumatmang sukat ka ni Rafi. No saan nanto nakabaalan ti trabaho na. Sana mabalin. Diyak kayat nga agin nasidagday di a babae kan ti anak ta. Ha? Awan pa kairanudan itikas kan kwa na amamirmiraut lang. Isuki din ti mairanod iti kinabak ng tayo. Saan nga iso ti mairanod? No di kat ti aputa. Agyaman na iti inted mo at ulong, Susan balasang ko. Awan anyaman na, nanakora. Agkakaaruba tayo. Iso ada tayo ti agtitinulong. Dakala at ulong, dahito inted mo akash, balasang ko. Napanak na guruor kadagiti addaan iti naayat at tumulong, nana. Kadagiti gagayam ko. Ken kadagiti kaaruba tayo as idadaan at tumulong. Agyaman na, balasang ko. Imbag lang nga igatang iti agas ti apok. Ganda do, mapayaka sa pulan na. Addan to pa'y sumaro no, nana. Ngamin, ingkamang kunday to ije simbaan mi. Kat tumulong dagiti members nga agsulisit para iti apuyo. Ay, agyaman ako na, balasang ko. Oray ije simbaan, apakimismisaan may. Nagpatulong akmat ijay. Kat sidadaan da at tumulong. Uray makuna abasit laang atulong, ngamdakkelan aba nagdayta. Awan, balasang ko. Katagyaman ako, nay. Amok na nakora, agimbag ti apo ko yo. Hello, anak. Kumusta ka mo tandita abroad? Nasaya at mo't nanang. Ta kayo, kumusta kayo? Nasaya at kami kanitatang mo. Kan awan pagdanagam iti anak mo. Ta saan mi abay-bayan. Diyak maliklikan ti agdanag, nanang. Kanayon abang panunutot ti anak ko. Basta agtrabaho kalatta dita, anak ko. Kat saan mo abay-bayan ti salunat mo. Wen, nanang. Uray da kayo. Saan nyo abaybay anti salon at yo? Taawan sa bali ang mga yuan iti apuyo. No di da kayo. Wen, anak ko. Ahawan gayam. Adabasit na awat ko atulong. Manipod ka ni Susan akaruba tayo. Kan adamot ng ted adad dumapay. Ket isupay nga igatang iti masapsapol ti apok. Pagyamanan tayo no kasta, nanang. Wan, anak ko. Kat ala, aywanam ti salon at mawan. Diyak kayat nga adadakas ang mapasamak kan ka. Wen, nanang. Alang nga rod, anak, kastapay. Wen, nanang. Kat urayan yung ipawit ko a kwarta. Wan, anak ko. Ala, agan anad ka akanayon.
Rafi, saan mo ka di akayak ti sumurot dito Amerika? Sayang mati medical center nga imbangon ni Papa no panawag. Siga ko mati agawid dito eh. Tapno duwata namang imaton. Diyak kaya't apanawan dagiti kabagyak dito eh. Sikat ti rumbang asumurot dito eh. Jack mapanawan ti medical center. Ado ti pasyente dito eh. Oh, sige ka. No di mo kaya't ti umay dito eh. Di takalat tangarudan. Tadituyak mat. Kasano nga rin ti arapaap ko maadaan ta iti anak? Bye-bye ampay lang dayta. Saan pa nga ita? Ay, Jack to kaya't nga agla nga alos siyang no agsikugak. Apay nga rin anak asawa ka kanyak. No di mo matgayam kaya ti aganak. Basta, Jack payla kaya't ti agsikug. Ninsamot, Joan, tinakasaumbaban iti cellphone mo. Wen mama, ibagbagak nga rin nga agawid din. Tapno madaan kami ni iti anak. Ngam di na pa'y kayat. Apay nga rod nga inremedyo na ti panag-asawa yo. No kastamot lang nga di na kayat ti agsikog. Dahit nga rin matipakas da awak mama. Nasaysayat la ko man, no di kam nagasawa. Pagbabawyam, ti panangasawam kan ko, ana, kasta ka di iho. Wen mama, iti da ito nga edad ko. Rumbang nga da kumamatan anak ko. Kan, ada kumamat mga awag kanyak iti mamita. Ay, kaslakayat ko ngagpaiso nga da kumamat ubing dito'y balay. Ngam ti parikot. Sana kayat ni Joan ti agawid dito'y Pilipinas. Nataangan taan ngam awan pa'y makuna nga apo ko ta. No kumaadda dito'y ni John, mabalin ang maaddaan ta iti apo. Mailiwak matan iti ubing. Adda ko maaw-awir tayo nga ubing. Maupupay pa yan ni Rafi kin ni Joan nga asawa na. Di na kanukayat ti agsikoob. Day tamat ti saan ko akayat nga ugali di manugang ta. Apay ang nakikalay sa pailaan ka ni Rafi, no di na kayat ti agsikog. Kuna na sosyal, ngam anya ka di pa'y serbi na ita, enton mataanganan. Dahil lang kasasaad na ita tinapatag, kasanon ti masakbayan da. Bumaket kan lumakay da nga awan anak da. Kasanon, no didan kabaalan. Iso akayat na tagyan ni Che Amerika, tado ka no ti kabagyan na ijay. Kaslaawan patag ni Rafi nga asawa na. Naibos ti kwarta nga impaw iti anak ta. Medyo mayat man basitan ti kasasaad ti apo ko ta. Mabalin na pagawidin dati ubay ngam inton madanon ti kay mo na. Ken inton nagkapsaut, maisublimanen di tawi. Ay, kahasimot. Ospital ti pan nakabalay na. Kanayon ang maisublay. Nakapsot mo't nga main. Ay, uray kumamit no talyawan ti aking putot. Ta tumulong kumamit iti pan nakapaagas ti anak na. Ay, awan siguro ti puso na. Iso tay awagan da a pusong bato. Nana, tata, mabalin nyo pa'y ngayawid ti ubing. Isubliyon to, into ni schedule ti check up na. Ay, oo, doktor. Yawid ni nga ro, ti apo ko may. Mabalin yun ngayawid ti ubing. Yagyon to manen, inton sumaro no a check up na. Medyo pimigsan, doktor. Iso ayawid mi nga ro dan, ti apo may. Wen, ina bakit? Binulan nga umayo i-follow up check up. No kapsot, admitak manen. Ala, iresitahan kayo iti agas na. Wan, doktor. Kaning kayo kitaan ti babayadan nyo, sakbay nga gawid kayo. Wan, doktor. Apay alang ang tinapuyatan, iho. Ay, di na kamin pinaturog ti tagtagainap ko, mama. Apay, anya tinatagtagainap mo. Tadi mo na iturugan ako na. Nakita kampay idi ni Vanessa iti tagtagainap ko. Katkatawaan nak, idinto tamalmaldayak, mama. Anya nga tati kahit asawan day jay. Ha? Sino day ta, Vanessa?
Naganalaangan kat kasla na pintas. Ti babaya na si Kugak idi, mama. Vanessa tinagan jay bastos nga wanan adal. Saan na abagay tinagan na? Apay nga tanay tagtagainap ko, mama. Baliktad ti tagtagainap. Si kanto timang katawakan ko na. May sakan a doktor. Idento ta iso katawanan adal. Nagnginamot tanday di apagagasan. Manula nga aldaw ti apo ko ta. Ngam nagdakkel ti imbayat ta. Kasta dagiti pribado a pagagasan. Bakit? Talaga nangina. Kasano no awan ni Vanessa iti abroad. Urayin kadilatan nga agkapsot ti ubeng. Day tangarot ti pagam kakamapasamak. Kuna jay doktor, anakaro ka nun ti kasasad ti ubeng. Kaasi mo ti ubeng. Nula ko mamabalin a sublatan ti sakit na. Sublata kun Italag tayo latan ni ti apo ti amin. Nukumasa na binaybayan ti amana. Adda ko makabadang ni Vanessa amang ipaay. Iti amin ang masapsapol ti ubeng. Day tatirigat na. Tawan mo't kabadang na. Kaasi ti ubeng. Adda ka di parikot. Apayakas lamaburiburan ka. Ay, mama, naitagtagainap ko manan ni Vanessa. Daytakit din ti pagtakta kami ti oras. Ang magurek ka. Saan ka di asika ti akin putot iti anak na? Wen, mama. Ayan da nga taitan nga gina. Diyay kumaanak na. Itad na kumakan ka. Saan mo ta kayat ni Joan di aganak? Oh, dangat ay kay. Pinanawan na kakiit din. Idi pa'y lang nga do ti Jack kayat nga ugali na, mama. Apay ngamin at tinutupam idi. Adamot pa sa tiyo iti napasamak. Imbagayo amay mayat ni Joan, ngam ni Vanessa. Ita, saan ko na nakikita ti anak ni kini Vanessa? Anya ka di tinagsaritaan yu ni Rafi. Kasla napataga. Kayat ko apasapol ti anak ni Rafi, iti agnagan iti Vanessa. Itapay. Kat no ide kat ingka pinagsasawa ni je trabaho na. Imbag no kayat na nga ipakita ti ubingkan ka. Ika kiti ado ak kwarta, tapno ipakita na kanyak. No kayat nakidia kat gatangak pa iti ubingkan ko na. Sabagay, ti mamirmiraot. No pakita iti kwarta, sigurado atokmaan na. Talaga? Amo matan ti agbibisin iti kwarta. Alaan na lakit di ti kwarta. Ipalpas ko pa iti pakakumikuman mi ita. Isarunok apasapol ti apo ko ta. Nalakalaang apasapol no dapay dito'y Pilipinas. Papanan na kumangay. Amangan no di pa'y makadanon iti kabanghibang a syudad. Oh, apay analiday ka manan. Pimanaw dagiti amo ta. Itaddanto ka no ti sweldo ta, intun sumangpot da. Anya ka di ti pagdanagam. Itaddamat no umay da. Kasano no i-extend da ti panagyanda iti sabali a pagilian. Awan pa'y maipawit ko para iti aramatan ti anak ko iti ospital. Sapay impawit ko mati di balay mi tinaudi a sweldo. Ipapaaramid ko ngamin ti balay mi. Imbag pa'y kan ka ata makabalay ka. Siyak ngay. Mapan amin iti agas kan kimo ti anak ko ti sweldok. No awan ka dito'y abroad. Jak amo no anyan tinapasamak iti anak mo. No awan ti kwarta nga ramatan na. Iso siguro ang nagbiit ta nakaumay dito'y takinaasyan nak ti Diyos. Mamati ak iti imbagam. Dagiti daduma ang nag-apply para abroad. Kat mabayag sada makaumay dito'y. Adupay a proseso. Itaman pa yan nakalagip ka nga umawag. Imbag pa'y kanyak. Tamakalagipak nga umawag. Angam si Kangay. Kanayo na ka makumikum iti medical center. O anya,
Di ka kadipay agawid? Diyak kayat dita. No di mo kayat ti umay dito, Pasensyan. Kaslasan tang agasawa. Kay kayat mo matan dita, ngam dito Uray si kamat. Kay kayat mo dita, ngam dito, Awan ka dito importante nga ipagam. Nabanugak. Kayat ko ti agina na. Kwa? Adda ko makid dawag. Kayat ko ti waya-waya. Anya ti kayat masawen? Ibagak to inton maminsan. Mapan kami pa'y agpasyar, kadagiti gagayom ko. Okay, bye. Ni kadimanan Joan ti mawag, kasla masuron kamat. Awan pa'y nasayat nga ibagana, papa. Kayat na kano ti waya-waya. Waya-waya? Kayat na siguro nga ipawaswas ti kalay sayo. Isu akas ta ti imbagana. Nalian iti ugali day di Amerika. Nalakadalaan nga ipawaswas ti kalay sa ijay. Sana nasaya at tinatumpo nga mababae. Kaalasan ti asawa, adi na kayat ti aganak. Sapay tartari gagaya ko matimaddahanan iti anak, papa. Ngam kasano? Adayo, kan saan akayat ti asawam ti agsikog kan aganak. Anya nga ti pamuspusan, papa. Mayat ti singhasing ni mamam. Apasapul ta ti anak mo kan ni Vanessa. No diyo ko malinapdan ti relasyon mi idi ni Vanessa. Sa anak ko mga agsagsagaba akastoy, papa. Hello, anak. Imbag ta imawag ka. Ada ka di manan madi anak pasamak, nanang. Nakarwar kami ni Diyo ospital. Nag-ina ti binayadan, May. Pribado nga minday ta medical center, nanang. Wan, anak. Pribado, isuan nangina. Pasensya kayo kumapay laang, nanang. Apay ka di, anak. Anya ti parikot mo. Nagtur nga min dagiti amo mi ka ni Jenny. Awan pa'y sweldo. Taitaddan to kano inton sumangpet da. Kasta kad ay. Ala. Mangirimedyo kami kan ni tatang mo iti igatang minto iti agas ti apo May. Ala nga rood. Kasta pa'y, anak. Kasano nga tanong madanon ti panakakimo ti anak ko. Kat awan pa'y dagiti amo ta. Ha? Kasano nga agpayson? Dayta nga rod ita ti parikot ko. No saan amakimo, agkapsot, kan marigatan kano. Damag kuman nga ado kano ti pagdaksan na, no malanganan ti panakakemo ti maysa pasyente. Wan kano. Imbes asumaya at ti kasasaad na. Saan? Ay, mabaliwan man ang ti schedule na amakimo. Di, padasan na ti makisaong iti doktor na, nga oray maudin to nga itutibayan. Kapilitan na kasta ti aramidon da, no saan pa'y asumangpet dagiti amo ta. Ti saludsod ita, kayat ka di ti doktor nga utangam pa'y ti pagkemo ti anak mo? Sapay kumata kayat na, Jenny. Umad-adumat ti umayag pakemo dito medical center. Wen, mama. Iso nga ipangato tayo manintibayat ti kemo. Tadi kalidad mat nagitar aramatin tayo. No di na kayat tinangin a presyo tayo, mabalin na ti mapanijay adayo. Awan mat sa bali a pagpakemuan na dito asidag. Pudno day ta, mama. Adamat emergency hospital. Ngem nagado ti nakapila. Mabayagan da nga aguray. Saan da makasambot iti naka-schedule a session da? Nurayan da pa'y ti pila. Maun na ton ti pasyente. Awan bibiyang tayon iti dayta. Nang runa, no saan da nga agbayad. Kwartang agpaiso tinapatag. No awan kwarta ti umay, saan mong admitan? Wen, mama. Saan a paggagasan ti agpalpalama da ito'y medical center tayo? Saan ang naipatakder da ito'y apagagasan ti awan kwarta na? Dakal ti gastos tayo dito'y. Dandani manan ti schedule ti panagkemo ti ubeng. Awan kanupay mat ti amo ni Vanessa. Kasano nga roden ti apo ko ta?
Yuray tayo kaday, ti sumaruno apa nagkimo na. Padasan ta ti makisao iti doktor. No kayag na nga ipautang pa iti bayad ti pakemo. Sapay kumaat na kayat da. Padasan ta akid dawin. Nga agbayad tanto, inton makaipaw iti anak ta. Bala, padasin tayo ti makisarita iti day tiya medical center. Tabareng kayat da. Kano ti panang pasapol mo iti anak ni Rafi? Mabiitan. Dandanin malpas ti proyekto mi. Katinton malpas, iso ti sarunok apasapol. Magagaranak mo tan ang makakita iti apo ko ta. Saan lasi ka ti magagaran? Uray siyakmat. Ala, agawaam nga rod tapasapol mon. Agtutor ka kadi. Madanon to dayta. Nalakalaan ti mangsapol, no adu ti mamandaran nga agsapol. Malagarudan, tama pa anak mo't ije medical center. Kitak no adu ti agsangpot a pasyente. Adda sumungad a pasyente. Madlaw a marigrigat. Adda nga ta kwarta dagita. Adda, mama. Imay dagitay din. Nakabayad naman. Adda siguro kwartada manan, isungay mayda. Nalabit akasta, mama. Nakairemedyo na siguro, isungay may damanin. Ala, tasabtek man nga rod, ida. Leukemia ti sakit ti ubing, mama. Medyo nakaroon ti kasasaad na. Masapol ama confine. Asino ka di ti pasyente? Daytoy apo ko may, madam. Inton bigat ti schedule ti kimo na. Iso ti imbaga ti doktor na. Nagkuhapon nga ubing. Agam, ada ka di kwartayo a pagbayad yo. Dayta ko mati ipakpakaasi may madam. Mabalin ka di nga inton makaipaw iti anak may. Saka magbayad. Anya, makapawit. Kasanon, no saan nga agpawit? Agpawit dayjay, tambo na ti kasasaad ti anak na, madam. Awan nga min ita ti amo na, iso adi da pa inted ti sweldo na. Kasanon, no di da ited ti sweldo na, makabayad kayo nga rod? Ikarimi, madam, agpawit dayjay, apaman ama ited dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapawit ti anak yo ako nayo. Angam, di mo't sana mabali na maitantan ti panagkimo na, madam. Saan ang makimo? No awan pagbayad yo. Ikarimi, madam. Agpaw iti anak may apaman ama ited dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapawit ti anak yo ako nayo. Madam, sana mabali na maitantan ti kimo na. Saan ka day? Sana makimo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng amakiimo ka no inton bigat. Agbayad kamin tulat ta. Saan ka kadi makauawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, ing kayo ijay emergency hospital bareng agpautang dayjay. Ay, unay kat at imangkan ti puso yon. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi, no bilang? Anya ka di ti parikot dito ay. Apay-apim manaw ni mama na kami suot. Mamamgayam, jay di na kami kayat apastrakan. Taawan pagbayad, may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito ay, ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umutlaang ti anak, may. Agsubli kayong tulangan into nagpawitan iti kwarta ti anak yo. Ngem di kayag danag. Resita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na, sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y ngay, no di kasta. Iresitaan da kami nga rodan. Taing kami gumatang iti agas.
nakagatang ka ka din iti agas ti aputa bakit? Wan ngam saan ko ang nagatang amin. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan aklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitan ta ti panakakimo ti ubeng. Sapay kuma. Tawan pagbabawyan dagiti atat tao. Rupat kwartada. Anya nga rod, kasta ti kayat da. Padasan ta ti mapan iji emergency hospital. Bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak. Atidog ka no ti naka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbaga ngay kanda ko matiubeng iti islat na. Wan ko mga rod, lakay. Apay akasta tila nga, mama. Adda ka di pa kariribukan nyo? Apay akastoy tirignak. Edi imbaga nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagad ang agpawit. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi tilangan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita, mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Oh, ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada. Adda nadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak. Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akaslam amuna ka ako na. Wan mat kiti. Adon ti inagasak. Ngam, sana kasdi ti mariknak. No kasdi akita endak. Oh, asino ko mga rudda kijay? Taisoki din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa iti mataming atat tao nga dakwartan. Sa bali lang amin tiriknak iti dayjay nga ubing. Atay nabaringkwas ka. Anya ti mapaspasamak kan ka. Jay man ubing a pasyente. Kasla makit-kitak pa ilaang ti panang talyaw na kanyak, ide pumanaw da. Ubing lang. Pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apay akas chay ti panang kit-kita na kanyak. May salaan nga ubing. Pakasik naram. Basta awak man. Anak laang ti mamirmiraot. Isuki din ti pakariribo ka. Unay kan, nairamraman akpayan. Rabi ipay laang. Disturbom ti turog. Maturog ka, tainak man kiti agkape. Nuing kagkape. Ad-ada di ka makaturog. Maturog ka laang, tadi ka matsagsagitan. Nakita nga do ti urnong dagiti inchik ija igid ti kalsada adidan kayat nga alikamanda. Saan ka di nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikamanda no danda ni New Year? Wen kano. Iso nga ipanda iti dayjay abanda, tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ama ipari ti agala, intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikaman ti kaadwan nga impanda ijay. Ada kaldero, kasirola, kortina, kanda dumapay. Intaman nga rod, ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpat ita? Amangan numadama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan pa'y mat siguro? Darasan tatap na makaado ta. Ipawit tan tumatan iji Pilipinas. Nagadukot na dituyan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa'y laang nga alikaman. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless dagito eh. Nangina iji Pilipinas. Amangan no awan pa'y tikas ta akla si alako ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iji Pinas, imported ko nada, uray no pinidot talaang. Uray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, nagapumat dito abroad. Ako ray ka. Anya da ito'y kasla.
Portfolio? Nan, kita man. Ha? Jenny, saan ka di Hong Kong dollars na gito eh? Ha? Saan nga ta peke dagitay? Sumaimbal lang da? Kita man, no adanagan na itibag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanord ang maisubli da ito eh. Urayo man, agbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan. Adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant ano si Mang Pati amo na. Ay, kasanon ti panagpakay mo ti ubeng. Adayo pa'y ti schedule na ija emergency hospital. Agkapsot pa'y kit di manan Ado pa'y ti agas nga madilat tamot. Maisubli ko mamanin ija medical center. Ay gama, awan mo't kwarta tayo. Ano asino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamakda saan tayo makabayad. Awan asid ay ti masakit. Awan mabalin mo. Tawan mo't nga rod ospital mo. Nagparamid na nga agpaiso iti ospital. Ngam para lang mo't kadagiti adda kwartana. Adamot kit di ija emergency hospital. Nga masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan. No adamang sapul dita adolyares dita nakapidutam. Ngam awan matimang claim. Isungarod, imbal lang da nga taa talaga? Apay nga ijay ti nakapidutak. Isupay ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan matimang claim. Kasanon no adan tumang claim? Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday tanga aramidak? Nabayag mat basitan nga inururay mo no adda umay mang sapol. Ngam awan mo saan ka de? Sa bagay. Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no adda umay mang biro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito'y nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nalpas ka din ti kimo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadaanon ti pila na? Imbag no saan marigatan ti anak ko, nanang. Ay, agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko. Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga urayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mo't dagiti amo ta. Masapon nga agawid ak iti Pilipinas. Tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa. Taadda kadakwada ti passport ta. Sapay ko mga ruta sumangpot dan. Tapno makaawid ak mo't tan iti Pilipinas. Ikararag ta sumangpot da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko Medical center ko naman. Awan ang puso dagi jay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakita ak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan da ti anak ko. Winman, adamat day tanapidot mo. Awan mo ti mangklim. Oh, nakalagip ka manin ngay mawag. Awan ka di talaga ti plano masumurot dito eh? Si kaman ti pagdamagak. Awan ka di talaga ti plano mga agawid dito eh. Nakapangad nga kon. Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti Serbina nga agawid ka dito eh. Tadi mo matlaeng kaya ti agsikog. Day tala agsikog ti ibagbagam. Numabalin na ko bisikan ti agsikog. Awan Serbina ito asaritaan. Di ka la kuman imawawag. Adda ka di sa bali dita. Isu adin akon ikaskaso. Saan nga ta sikat at dan sa bali na dita?
Iso adi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa, saan mo't taday taag sob-sobang ter-aramidin nyo? Awan ganas kun kenkwana, mama. Tadi na kayat amadaan kami ti anak. Amo na akailiw ko ti ubing, ng paidam met. Uray ko ma, no agpakita ti anak mo iti sabali a babae. Ay, ipaspasapulan ni papa, mama. Mangnamnamaak ang masarakan tayo ti ubing. Sapay ko, ma. Dakal siguro itan. Dalabit, bariton, wano balasitang kuman. Sigurado na ita, mama. Gaputa sumagmamanumot ng atawan tinapalabas. Imbag ta simbang pwedeng dagiti amo ta. Agyaman akmat, tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidon dakmat laangan. Agawid ka na din na oras gayam. Imayak dito eh. Tapno maipaayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Apay ngay anaadaan iti kasjay asakit. At dapay kat pamabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit kan kwa na? Nasa uti amo ta. Ano saan ana itantan ti panakakimo na? Sumaya at kano ti kasasaad na. Maladingitan ak unay gayam. Dakkel gayam ti pagdaksan na. No may tantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksak royan ni tatang. Ani, ada ka matgaya mo anak ko. O nanang, ngam apay asaksak royan ni tatang ti anak ko. Ipadmi ko maidyo ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't kit di anak ko? Ngam na, kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Sige, iti medical center. Ipantayon ti anak ko iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Iti medical center ti pangipanan tayo. Sige, intayo nga rudan, nanang. Agreklamo ak no di da admitan ti anak ko. Agsango kami iti saan anang admit iti anak ko. Aginakano ti akin ko kwa iti dayja medical center. No kasta, agpada da nga rod arupat kwarta. Alang arod, agrubwat tayon. Ta ipa-ospital tayon ti anak mo. Irugi kun apasapol ti kunkunayong apo ko ta. Nasayat ba tapno makita tayo ti anak ni Rafi? Sapay ko mata masarakan tayo, papa. Adu da amatangdanan amang sapol. Ibagam laeng nuan niya tinagan kan pakabigbigan ti ina ti ubing. Ti lugar da kan dagiti dadakkel na. Dayta ita tirigat na. San ko nga mo tinagan dagiti dadakkel na? Kan ti lugar da, papa. Anya, kayan ayat mo? Ngam di mo pa'y amo tinagan dagiti dadakkel na? At ay baga na idi, ngam nalipatak matan. Sa maysa, saan mi ana pagsaritaan dagita? Kasano nga rod ang masarakan tayo no kasta? Huwag nga rod. Kasla tayo agberbirok iti dagom, iti bunton, ti garami. Mabalin ka di asaan kan nga umawawag. Tawan matlat ka is-iskan ti ibagbagam. Okay. Manipoditan, saan akon nga umawag? Aglinipatan. Nabayagan ang nalipatam ti pagrebangam kanyak. Manipod na pan ka dita. Di mo naaramid ti pagrebangam kas asawa. Kaya't nakading alilaan? Kasta ka di ti kayat mo? Ni kaano man, di ka inalila. Anak lang ti tartarigagayakan ka, ngam impaida mo met. Kayat mo nga agbalinak alusyang? No way! Di nakngarudan aw awagan. Tanya pa lang ti pagsaritaan ta. Nukunam asumuro tak dita. No way. And goodbye. Agkakapsutan ti anak ko, nanang. Adayo ka di pa'y ti bagbagayo ang medical center. Asidol ka na lang ko. Di ka unay at da nagkakasta. At danamnamak nga agimba agti apo.
Sumungad mo't ti bakat kan lakay. Inyag dati ubing. At daman siguro kwartadan. Ha? Kita ti mang saksakroy iti ubing. Ni Vanessa. Da kayo gayam nga agin na ti akin kuko iti da ito'y a medical center. Adto iti kwarta. Bayadak ti serbisyum iti anak ta. Kurang ka di pa'y da itadam no agasam ti anak ko. Vanessa, kaya't mo asawin. Ti ubing kat anak mo dahita. Gapo iti kwarta. Tinalikodan nak tamarigrigatak. Katita, gapo iti kwarta. Di mo inagasan ti anak ta. Kawan kwarta na. Diyan mo Anya ita tinapatpatag. Kwarta, wano di anak ta. Diyan mo, nga isugayam ti anak ko. Apay adiyo imbagatin agan ti inakan ama ti ubing. Di yumat dinamag. Tidamdamagan nyo lang kat nuad da kwarta pagbayad may. Saan ka day? Saan mimat ngamin nga mo? Idiawan kwarta may. Diyuin pa iti kasapulan ti ubeng. Ita, kimaron ti kasasaad na. Isumat lagaya makas jay tirik na. Initalyawan na ti ubing. Ala, asikaswin tayo kuman ti ubeng. Parang maisalbar pa iti biyag na. Rafi, agulay kayong arutan. Anya pa'y later aramitin nyo. Asikaswam ti anak mo. Agkakaribusudan ni di emergency rumanak. Wan nga ron tatang. Nalado ti panaggunay da. No hindi pa'y ko mga inaramid da dayta. Saan ko makimaro ti kasasaad ti anak ko? No saan da kumaarupat kwarta? Nasigod ko ma. Inaramid ko ti amin na kabailag ang nagtrabaho para iti anak ko. Ngamita, kastoy lang ti mapasamak kan ko, ana. Nagpakpakasi kami, Iday. Ngimpulaw sa adida kami pinatgan. Agpadadalang iti inana, kwarta lang tinapatag kadakwada. Sapay la kuma, tamasalbar pa iti anak mo, Vanessa. Hello, Jenny. Nakaawag ka, Mat? Kaya't kayo ako mustaan iti anak mo, gayam. Kasanon? Madama itan atamtamingan dati anak ko, Jenny. Anya timbaga ti doktor. Ni gayam Rafi ti doktor. Kan akin ko iti medical center anang ipananda iti anak ko. Anya? Kasla binaybayan na ti anak na? Gaputaawan kwarta na? Saan ko pa'y ana ipapas ti sakit tinakam ko kan ko, ana? No saan ko mama nagbaybay ang ama? Aday kumakas di tinagbanagan ti anak ko. Unay matlang arudan. Di na impagaro nga anak na ti singsingiran na iti serbisyo nga ipay na. Wan nga rod, iso anak la at idinaamuan na ti amin. Kumusta ti kasasaad ti ubing, Rafi? Apay anala daw ko anaamuan. At igayam anak ko ti agkasapulan iti serbisyo kas doktor. Kasta unay asid daaw ko idinaamuak ti amin. Kasla makitkitak pa iti panang talyaw na kanyak. Idi pinagawid ko ida. Uray siyak nga ron. Sa baali ti riknak, idi pimanaw da. Isumalagayam akas dya kinaitagtagainom ko. Ngam aramidak ti amin. Tapno maisalbar ko ti anak ko. Pakawanan na ko, ma Vanessa. Sapay ko mata mapakawanak ti anak ta. Ibagam to day takan ko na inton makapuot. Nagsakripisyo ki abroad. Tapno at daigatang iti agas na kan pagpakimo na. Ngam si kagayam tinapanan amin ang nagbanugak. Binayadak ti serbisyo iti bukod mo nga anak. Saan ko nga amo akas ta ti mapaspasamak? Hindi awanan ti maipawid ko. Anya ti naramid mo. Pinagawid mo ti anak mo. Ita,
Kimaro kag nga rodan ti kasasaad na. Anya ti Aramida, tapno mapakawanak, Vanessa. No maimbagan ti anak ko, magunod mo da itapang makawan. Di kagdanag. Aramidak ti amin akabalak. Tapno agimbag ti anak ta. Agbabawin ni Dr. Rafi. Naudi apa nagbabawi. Huwin nga Rod, matartaranta idinamuan na nga anak na ti pasyente. Nasakit tinakam ko. Gapo iti napasamak. No di da pa'y laag babawi, gapo iti napasamak. Ay, jak lamon asawan. Di dakat kayat atamingan, gaputawan kwarta tayaw. Ala, sapay lakuma. Tamasalbar da pa iti apo ko ta. Nakitak ti panagbabawi ti ina ti doktor. Di da ninamnama, akadaraan da, ti pinaidaman da. Saan mo napabirok ti ubing? Tapay. Adan ti ubing ije medical center. Matamtamingan. Anya ti kayat mo asawan. Kasanong amo nga iso ti ubing? Sigo da pasyente. Ideawan pagbayad da. Pinagawid mi. Gaputa saan pa'y anak kaipaw itiin ang ate ijay abroad. Iso a pinagawid yo? Wan. Ngam ita, simang putang tiinana. Iso timang bambantay iti ubing. Idila ang anaamuan ni Rafi. Aputot nagayam ti pinaidaman na iti servisyo na. Gaputawan pagbayad da? Iso adi na inagasan? Kasta ka di? Kasta nga rod. Katday ta ti pagbabawaw yan ita ni Rafi. Ang amsapay lakuma, tama isalbar pa'y ti ubing. Ayan ti apo ko, Grabe. Kagap-gapok iti ayan na, papa. Umay kayo. Tay tulod kayo, Ijay. Kasanon ti kasasaan na. Adda ka dinamnaman na. Adda, papa. Makonsensya ka launay. Binaybayak ti bukod kong anak. Manipod ita. Saan kayo nga agpaawid iti pasyente? No awan pagbayad da. Huwan, papa. Barang iti daytang aramidak. Mapakawan nak ti Diyos kadag iti basol ko. At datayon dito ay ICU, papa. Dayta, kitaan nyo ti apo ko yo. Ti apok. Sapay kuma, taumimbag matlaang. Una yan ti kastoy apasamak. Gapo iti panagayat tayo iti pirak. Na ipaidam ti panakataming ti ubing. Agam sapay lakuma ta sumayaatan ti kasasaan. Panagriknak. Kat awan serbi ka, doktor. Impang pangrunak ti kwarta. Ngam ti pagrabanak kas, doktor. Mamati ak at ipasamak ti pakaleksyonan tayo, iho. Nalukatan tinakulaapan na panunot ko. Anapat patagtibyak ngam ti pirak. Naudi man ti babawi. Ngam aramidak ti amin. Tapno makabawi ak iti anak ko. Manipod ita. Pastrakan tayo amin a pasyente iti medical center. Problema na wano saan. Kumusta ti anak ko, Rafi? Dakkel tinamnamak amalasatan ti anak ta ti sakit na. Aramidak ti amin nakabalak. Basta agimbaglahan ti anak ta. Nga uray pa'y maibus amin a kinabaknan ko. Ti anak ko, nakakaasim. Wen, Vanessa. Ipanamnamak ka nga agimbag ti anak ta. Oh, Diyos ko. Daka sa katao. Ngam tulungan na kadi. Para iti panagimbag ti anak mi.
Di kagdanag, Vanessa. Agimbag ti anak ta. Uray maibus ti kinabaknang ko. Basta agimbag ti anak ta. Agbabawi akman, ngam naladawan. No kumadyak intulok ang nagsina kayo itikin ni Rafi. Saan ko maakastoy tinapasamak iti apo? Pakawanan da kami kuma, Vanessa. Kat no kami ti sabali pa agundaway ti anak mi. Ikarimi, asaanan ang maulit ti amin. Kwa, Ikarik, Vanessa. Ipatid kayo nga agina. saan ko mapay aday ti pagsasaritaan tayo? Kaputa ti anak ko ti pampanunutag. Awanan ti rombang apagdanagam. Ininutan na pumiksa ti anak ta. Agimbag ti anak ta. Tsak lakit di maklon. Lumapukaw ko ti anak ko. Sana mapukaw ti anak ta. Ininutan ti panagimbag na. Maragsakan ako na tagimbagan ti apo ko. Ala, asikasuan tayo ti ubing. Aginggat naan anay ti panagimbag na. Ulitak-taki daw iti pamakawan mo, Vanessa. Ikan na kami kumaitigundaaway amang ipatag ka na kayo nga agina. Kat saan na kami kumaaliklikan, apaman ang maimbagan ti ubing. Sige. Tangay agim imbagan ti anak ko. Mapakawan kayo. Ngam di yun namnamaan. Ama ikat adagos ti gurak kada kayo. Husto tayo kunada. Nga adda iti udi ti babawi. Nupay kasta, baliwan tayo manan ti mangrugi. Para iti nasayaat amasakbayan ti ubing.